Mi tin 49 aña den negoshi kaba i varios bes nos ta purba di kuida naturalesa i nos vehíkulonan vanzelf. Bo no ke pa nos turista bai kore drei kibra kos, ya, i daña naturalesa. E punto awor aki ta ku nan a sera tur e kamindanan interesante ku un turista ke bin wak di parti di Aruba via un UTV of ATV. Awor, una bes bo a pone bloki di mainta pa tardi of di anochi pa mainta, anto sin bisa hende nada. Anto ora fuera di esei mi mes persona tabata manda email pa diferente ministernan, anto ultimo esun mes ku ta enkargá ku ta DOW, Rene Herdé, ku no ta ni kontestá email. Anto esei mi ta haya hopi jammer, pasobra den mi email mi a pone un solushon. E solushon mi a laga pinta mapanan ku lo por ta e solushon pa pasa e kosta norte i ku piedranan mes ku nan ta hasi den parke. Ke men ta mes un voorbeeld di parke bo ta pone na kosta norte i asina ta un ruta so tur vehíkulo ta keda pasa i no ta bai diferente rutanan ku nan mester traha kada ratu. So jammer te awor aki pa mañan mes si nan kohe e ruta manera mi a pone den e mapa pa nan ku basta tempo pasá un hende mes ku ta traha den DOW un tempo e otro direkteur ku tabata den DOW mes a bisa koncha e ruta e mapa ei ta bon ya pero piká ku nan no a trah'é anto e ora awor ku nan kohe tur e piedranan sera e kaminda nèt pa robes. Ya. Awor ke piernan te tras kaba, mi sugerensia ta ponele manera riba mi a sugerí e mapa. Ariba e mapa, ya, nan por adjuste segun nan leinan di ROP ku ROPV. ROPV ta laga un parti habrí ku DOW, e minister, por marka e kaminda i pone kaminda nos por pasa ku UTV, nos lokalnan por pasa ròntchi rònt Aruba ku nan outo, jeep, truck, bo sa. I tur hende ta gana e ora ei, tur hende ta gana. E turista ta bin Aruba no pa e solo ku hotel, ku kasino, ku e laman.